Pujianta adong do tolu galangan. Tolu galangan, sada galangan ma ai holi hubani panitia olop-olop sonai panitia ulang tahun. Na paduahon boi ididah hita holi bani monitor Bapa Inang sonai hasoman. Ase dear mardalan acaranta on anggo holi bani monitor na mandoding pitah singer, paturut hita ma singer na mandoding. Tapi anggo dong singer plus jemaat, riap ma hita mandoding haganupan. Selamat malam ma banta haganupan, malas uhur, halani boi do hita riap odor hubani ianan na tunggung on. Janah riap marmalas uhur mamuji pasangapkon goran ni Tuhan, halani acara malam puji-pujian dalam rangka ulang tahun GKPS Bekasi yang ke-42. Muliakanlah nama Tuhan dengan segala kebesarannya. Tuhan Maha Baik dan Maha Kuasa. Kita siapkan hati kita. Kita masuki ibadah kita dengan hati yang penuh syukur. Jemaat kami undang berdiri. Pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan, pujilah nama-Nya. Pujilah Tuhan, sumber kehidupan. Pujilah Tuhan, pujilah nama-Nya. Pujilah Tuhan, sumber kehidupan. Pujilah Tuhan, pujilah nama-Nya. Pujilah Tuhan, sumber kehidupan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ambilankononku ma goran-Mu bani saninangku, pujionku ma Ham i tongah-tongah ni kuria in. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur na tarsulur, Bani panorang on roh do hanami hu Bamu, martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do na mangojur uhurnami, mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoran-Mu. Halani ai sai maidop ma uhur-Mu hu bannami. Sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoannami bodari on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Hundul ma kuria. Penyelamatku, dalam Dialah sukacita, dalam Dialah sukacita. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa paridop ni uhur banggal, roh do hanami kuria-Mu manrogop hu lobei-Mu, mansopotkon sagala dosa ampa hahurangannami hu Bamu. Talar do ganupan in i lobei-Mu, lang adong na lingod dompak panonggor-Mu. Nuan roh do hanami mandompakkon Ham, janah mangelek hu Bamu, ase sasap Ham ma haganup dosanami, dompak Ham, sonai age dompak hasomannami jolma pe, ase parsimada hanami bani harajaon-Mu. Domma 42 tahun Ambilan Na Madear in manondangi hanami kuria-Mu, GKPS Bekasi, tapi hotop ope lang jumpah pangabak na madear ibagas pargoluhannami. Hotop ope lang sei hanami bani tanggung jawab bani pangidangion i kuria-Mu. Hurang martarima kasih ope hanami bani idop ni uhur pakon pasu-pasu-Mu hubannami. Goluh ampa hauhuronnami lang ope pataridahkon horja na iharosuhkon uhur-Mu, Ham Tuhan, maidop ma uhurmu mangidah hanami. Ulang mintor manringis Ham mangidah hanami. Salpuhon Ham ma dosa ampa panlanggaronnami in. Holong ma Ham bannami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Songon sintongni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurhu mangidah hamatean ni parjahat in. Tapi ase mulak ma namin parjahat in manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Tuhan, dengarlah doaku ini, hadirlah di sini. Tuhan, dengarlah doaku ini, dengarkanlah aku. Tuhan, dengarlah doaku ini, hadirlah di sini. Tuhan, dengarlah doaku ini, dengarkanlah aku. Tuhan, dengarlah doaku ini, hadirlah di sini. Tuhan, dengarlah doaku ini, dengarkanlah aku. Tuhan, dengarlah doaku ini, hadirlah di sini. Tuhan, dengarlah doaku ini, dengarkanlah aku. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami Bamu, Tuhan. Ibagas panorang na jenges on, ipatumpu Ham do hanami on kuriaMu, kuria hinaholongan ni uhurmu, kuria GKPS Bekasi. Bani malas ni uhurnami Tuhan, na dob ipasu-pasu Ham kuria on 42 tahun, jongjong i tongah-tongah dunia on, secara khusus i Bekasi. Buei tumang pasu-pasu na dob ijalo hanami Tuhan. Ibagas pangarapan nami, marhiteihon ni na domma 42 tahun kuriamu in, lambin matoras, lambin magodang ma hanami ibagas haporsayaon nami. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Tuhan, ipamasa hanami do ibadah malam puji-pujian GKPS Bekasi Bermazmur tahun 2023. Domma buei panorang na dob iberehkon hanami, marhitei kepanitiaan, ronsi haganupan kuriamu in, ase sadari on ale Tuhan, marmalas ni uhur hanami, bani na padaskon puji-pujian nami hu Bamu. Mangarap do hanami Tuhan, bani ganupan pamujion nami. Holong atemu, jalo Ham ma in Tuhan, halani ibagas haporsayaon nami, idodingkon hanami doding pujian-pujian nami on, pitah laho pasangapkon goranmu in. Tuhan, bani panorang on martonggo hanami, bani pagori ni kuriamu na ibagas na boritan, na ibagas pemulihan, atap na irawat pe sidea Tuhan i rumah sakit. Holong atemu Tuhan, lang boi sidea riap pakon hanami, halani Tuhan pos uhur nami, ihasomani janah iramotkon Ham do sidea. Itonggohon hanami, niombah nami, Ni Zura boru Siregar, Inang calon syamas Maharani Saragih, Inang Inta Masni Sinaga, Bapa Sintua Winter Girsang, Angga Dwi Septian Saragih, Inang Santani boru Damanik, Yosia Damanik, Bapa Pansus Simatupang. Tuhan, maidop ma uhurmu bani ganupan hinaholongan ni uhur nami on. Pardiateihon Ham Tuhan, aha na porlu bani pemulihan ni sidea on, marhitei tambar ronsi ganupan usaha ni keluarga, haganupan in Tuhan hitemu na laho pamalumkon haganup hinaholongan ni uhur nami. Sonai age Tuhan, itonggohon hanami haganupan kuriamu in, humbani sektor 1 das hubani sektor 9, na lang ibotoh hanami ope Tuhan, sonaha keberadaan ni sidea, na lang boi riap pakon hanami ijon nuan Tuhan. Tongtong ma Ham mangkasomani sidea, tarlobih orang tua nami na lansia. Pargogohi Ham Tuhan, ase totap sidea margogoh mandalani ari-ari ni goluh ni sidea. Ronsi ganupan niombah ni kuriamu, humbani sikolah minggu nari, remaja, na maposo nami, ronsi haganupan bapa, inang, pagori ni kuriamu in Tuhan. Rahut Ham hanami ibagas holongmu, janah Ham ma ale Tuhan, na mampardiateihon haganupan na porlu bannami. Tuhan, itonggohon hanami bani sadari on borngin on Tuhan, bani mungkah ni ibadah malam puji-pujian on, das hubani ujungni, Tuhan mamasu-masu, gok malas ni uhur, gok dame ma hanami haganupan. Sonai age Tuhan, bani tanggal 27 Agustus na laho roh, Tuhan ma mamasu-masu, ase haganupan ibadah ronsi ranggian ni acara bani tanggal 27 Agustus in Tuhan, boi mardalan romban hubani harosuh ni uhurmu. Tarpuji ma Ham Tuhan, pardosa na banggal do hanami. Sasapkon Ham ma Tuhan dosa-dosa nami in, ase talup haganup pamujion nami, talup hadirion nami on, ibagas na laho manjalo pasu-pasu na sihol ope berehkonon-Mu hubennami. Maidop ma uhur-Mu Tuhan, mangidah hanami on haganupan kuria-Mu. Pitah ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Sekali lagi, horas ma banta haganupan. Di dalam malam puji-pujian, dalam rangka ulang tahun GKPS Bekasi yang ke-42, saya ambil firman Tuhan yang kita kaitkan dengan ambilan partonggoan, karena ini merupakan pengganti partonggoan. Ya, kita ambil dari tema gabe pasu-pasu ibagas Naibata. Firman Tuhan yang boleh mengajari kita bagaimana sebenarnya ibadah yang benar. Mazmur 63 ayatnya yang kelima. Mazmur 63 ayatnya yang kelima. Demikian firman Tuhan. Demikianlah aku memuji Engkau seumur hidupku dan menaikkan tanganku demi nama-Mu. Demikianlah aku mau memuji Engkau seumur hidupku, menaikkan tanganku demi nama. Apa yang hendak diingatkan melalui firman Tuhan dalam konteks partonggoan sibasa on, yaitu Matius 8 ayat 5 sampai 13, bagaimana seorang kepala tentara memohon kepada Yesus untuk menyembuhkan hambanya yang sedang sakit. Sungguh luar biasa, mengarahkan kita untuk merenung ulang, mengarahkan kita untuk berpikir ulang. Bagaimana sebenarnya keberimanan kita kepada Tuhan dan sekaligus perenungan akan status kekristenan kita. Saya sangat tertarik ketika membaca sebuah tulisan. Aku ini beriman atau hanya ilusi rohani? Dikatakan seperti ini. Kekristenanku telah puluhan tahun. Bahkan aku Kristen sejak lahir, berarti seumur hidup. Tetapi ketika saat aku datang ke gereja, apakah itu karena aku merasa butuh Tuhan? Atau hanya sekedar kebiasaan? Ketika aku bernyanyi untuk Tuhan, aku sekedar memilih lagu-lagu yang kusukai. Ketika itu kusukai, aku ikut bernyanyi dan menghayatinya. Tapi ketika lagu itu tidak kusukai, saya mengabaikannya. Saat di dalam kebaktian gereja, aku sering sekali mengantuk, terutama saat mendengarkan firman Tuhan. Tapi yang paling aneh, ketika selesai ibadah, mataku kembali segar, aku tidak lagi mengantuk, terutama saat mendengarkan khotbah. Lang hubotoh pengalaman nasiam. Dob konsi ai, pikiran dan hatiku juga sering tidak konsentrasi, sehingga aku merasa tidak benar-benar sedang ada dalam gereja. Kusadari aku sering melamun dan berpikiran entah ke mana. Kusadari aku lebih menikmati memainkan smartphone-ku daripada bernyanyi dan mendengarkan khotbah. Lang hubotoh nasiam. Rusuhan do kotak-katik Facebook. Atau bahkan itu sering kita lakukan. Lang hubotoh da, yakin do au anggo Bekasi sudah menyadari ini. Sipata jam 9 atau jam 10 hita masuk atau jam 9 hita masuk, pas jam 9 lewat 15, mungkin pas ambilan ma ra ai, curcuk masuk Facebook, status ganti. Sedang ibadah. Bayangkon nasiam. Aha do horja nasiam in? Beribadah do atau bermain smartphone? Pas sanggah ibadah justru nasiam memasukkan status baru, mengganti posisi sedang ibadah. Lagi pula yang paling lucu, berhikmat dan penuh dengan hikmat ibadah GKPS Bekasi. Hikmat ma itu nini hasoman. Karena apa? Anda sedang bermain smartphone dan Anda sedang tidak berhikmat di dan sedang tidak dalam hikmat dalam ibadah. Dob konsi ai sonon. Sering sekali kusadari mendengar nyanyian dan firman itu, ketika firman itu enak dan langsung saya terima dan saya aminkan dalam hati. Tapi itu tidak hanya begitu lama. Setelah kembali dari gereja, di tengah jalan itu sering menguap seperti uap air. Karena terkadang ketika orang silap dan hampir membuat saya kecelakaan, saya sering maki dari dalam mobil. Saya sering bersungut-sungut dari dalam mobil. Saya sering tidak mengingat lagi apa yang menjadi isi khotbah. Secara gamblang, apakah kita sering membenci atau mendendam? Sering sekali aku rajin ke gereja, tapi justru aku sering hidup dalam sakit hati. Aku sangat mudah tersinggung ketika orang lain tidak seperti apa yang saya inginkan. Aku seperti ini, dan ketika orang lain tidak menghargai saya, saya langsung mundur dan sering mengambil cuti dari gereja. Tene, bahat do cuti anggota kuria i tongah-tongah ni setiap jemaat. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, sering sekali aku berlagak seolah-olah ibadah hanya untuk menunjukkan kepada orang lain bahwa aku Kristen, tapi sebenarnya aku jauh dari hidup kekristenan itu sendiri. Dan prakteknya, saya seolah-olah hidup memiliki Tuhan, tapi sebenarnya saya jauh dari Tuhan. Kesimpulan yang dibuat dalam tulisan tersebut adalah, apakah saya sungguh beriman atau saya hanya memiliki ilusi rohani? Jadi, ulang saling menuduh hita, apa na sanggah mambasa tulisan on, saya terkejut dan saya koreksi diriku, dan ya, sering terjadi sonai bani diriku, dan on mungkin pengalamanta dalam perjalanan iman kita. Sering sekali seperti apa yang dikatakan dalam tulisan ini. Dan ini sering sekali kita sampaikan dalam rangka hari ulang tahun gereja dan juga dalam rangka pesta olob-olob. Puji Tuhan, melalui firman Tuhan dalam Mazmur 63 ini, ayat yang kelima ini, "Demikianlah aku mau memuji Engkau seumur hidupku." Ada sebuah komitmen di dalam ini. Sebuah gereja hendak menyampaikan sebuah komitmen hidup supaya setiap orang percaya memiliki dan bisa mengatakan, membuat sebuah komitmen di dalam iman percayanya. Sehingga komitmen hidupmu itu menunjukkan kualitas imanmu di dalam mengikut Tuhan. Sehingga kualitas hidupmu itu, engkau boleh, na isobut itu menjadi berkat dalam topik mingguan kita, menjadi berkat di dalam Tuhan dompak hasoman. Puji Tuhan. Setelah kita mendengar laporan panitia, sangat luar biasa. Dari target 1 miliar, di tengah-tengah situasi selesai pandemi Covid, jemaat GKPS berhasil hampir mengumpulkan, bukan hampir, 900 juta kurang 2 juta lagi atau supaya sampai 900 juta. Di tengah-tengah situasi ekonomi yang mulai kita bangun perlahan-lahan, di tengah-tengah situasi ekonomi yang begitu melemah saat pandemi Covid, dan ketika baru mulai bangkit, ternyata ketika GKPS Bekasi membuat sebuah target, bukan target, janji iman. Dan dari janji iman ini ternyata dibuat target 1 M. Dari pesta ini, puji Tuhan, GKPS, panitia dan jemaat GKPS Bekasi bisa mengumpulkan hampir mencapai 900 juta. Puji Tuhan untuk Tuhan. Dan tidak salah, mari kita tepuk tangan untuk itu. 900 juta. Sebuah komitmen yang saya rasa bisa saya lihat di tengah-tengah jemaat Bekasi. Tanpa paksaan, tanpa hanya himbauan, dan ini merupakan sebuah pertumbuhan bagaimana kebersamaan kita di tengah-tengah gereja ini. tinggal 100 juta lagi. Ketika saya tanya panitia, gimana? Kita tidak akan mengulangi. Dan kita akan tetap seperti ini. Karena pendeta, ada satu dua orang ternyata, tolonglah panitia kembalikan janji imanku. Untuk apa? Saya rasa kurang. Kemudian dia mengembalikan dan menambah janji imannya. Luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan bagi kita semua. Ulang marayoh nasiam tepuk tangan, horja nasiam do ai. Lang hubotoh. 100 juta lagi. Anggo au mangidah on, sebuah pertumbuhan yang sangat luar biasa. Bagaimana kita hancurnya secara ekonomi oleh karena COVID, bagaimana kita justru mengalami suatu stuck dalam perekonomian, ternyata sangat luar biasa. Banyak orang, banyak jemaat kita yang kembali hu huta. Lang sanggup be. Mase mulak nasiam hu huta? Iya. Nah, ma i kota on pandita lang boi be. Dan akhirnya pada saat mulai sedikit pulih, ternyata kita di tengah-tengah kebersamaan. Lang na lang boi sasahalak. Au manutupi ai, nini hasoman misalnya. Tapi luar biasa, sedikit banyak yang kita kumpulkan dan hampir sedikit lagi, secuil lagi, panitia akan berhasil untuk mengumpulkan. Dan saya yakin Tuhan tidak akan pabadorhon GKPS Bekasi. Amin. Tapi na perlu aha? Komitmen. Bagaimana kita berkomitmen di dalam iman? Ternyata konteks ini ketika Daud mengalami sebuah situasi sulit, ketika dia mengalami kelaparan, ketika dia mengalami penganiayaan dari Saul, dan dia bersembunyi, lari ke gurun, menghadapi persoalan yang sangat berat. Lang marungut-ungut ia. Tapi apa? Dia justru menyampaikan keluh kesahnya kepada Tuhan. Kepala tentara tadi justru menyampaikan kepada Yesus, "Hai Tuhan Yesus, juak-juakku boritan." Dan tidak ada sungut-sungut di dalamnya. Tidak ada satu hal yang menyalahkan Tuhan. Saya yakin ibagas pesta taon malas ni uhurta on, bagaimana kita mengerti tentang konteksnya. Ulang songon na huambilankon bani inang tene. Ketika, ise parraya jo? Raya. Parraya, parraya, parraya. Iya. Parraya, paha. Iya, paha, paha, parraya jo. Luar biasa. Anggo hanami parmela. Ternyata dia anaknya berhasil di Jakarta. Di Jakarta ge. Dob konsi ai, dob konsi berhasil, punya rumah bagus, dan kemudian dia ternyata, "Mak, domma berhasil au ijon, domma dong homa pahompumu, roh ma ham sali-sali hu Jakarta on, Mak," nini anaknya. "Dear anakku atigan, au pe domma siholan mangidah ompungku ai," nini. Roh tongon. Bujur tumang parumaen. Bujur. Age pe boru na tubuh halak Simalungun, na tubuh i Jakarta on, tapi bujurni luar biasa. Harga tumang marsimatua. Harga tumang. Mintor ma tongon, namboru, supaya namboru jangan bosan di sini ya. Kita jalan-jalan aja ya, namboru, nini. Bayak hukam. Adong sonin parbekasi on, parumaen. Beli baju kebaya yang baru ya, namboru, nini homa. Adong sonin. Anggo on parumaen na bujur tumang. Wah, dob konsi ai, "Pa, holi mobil sedan na jenges ai ma da," nini. "Eak, supirni adong do kan, Pa?" "Adong, holi si Mamang holi suruh," nini. Marsupir do lengkap ge. Halani mobil ni bahat. Aha na terjadi? "Ayolah namboru, supaya kita ke mall," nini homa. Bayak hon nasiam. Dob konsi ai arahkon, ibuka pintu paduahon ai, pintu belakang supir, anggo sedan kan ai do na sangap. Tori pamasuk ina on. Duduklah namboru, masuklah sama pahompu namboru ya. Aku di depan samping supir, nini. Mulai hanjanari besut ma simatuanya, nini. Besut. Boto ham do, dob konsi, nggak usah belanja kita, nini homa. Riti-riti on das imolon. Pulanglah kita, nini tong. Mulak, mulak, nini. Roh ma parumaen on, ai aha nani salahku, nini. Das i rumah, mulak anakni on. Ehe, lang adong pulukan ni parumaen in, nini. Mase nang, nini anakni on. Itarik anakni on ma istrini on. Oh, mase sonin ho dompak mamak kai? Apa yang terjadi? Nongkan ai do husuruh ma hubuka pintu nomor 2. Au i bangku sada. Ternyata mulai hanjanari marah-marah inang i. Ho pe lang. Botoh ho pe lang. Ai mamak nami ai partiga-tiga do hinan. Ketika ia martiga-tiga hu Siantar, selalu menunggu bangku satu Sinar Raya. Makani, botohonmu do konteks, nini homa. Saonari, ilambung supir do baen inang kai, nini. Wah, i do lang kuarusi, huagatkon pasangapkon i bangku nomor 2 on ma ni uhurni. Lang. Jadi anggo roh nasiam holi simatua nasiam harraya, bangku sada baen nasiam da. Jadi, bayangkon nasiam ma. Artinya ai, kita sering tidak melihat konteks di dalam hidup ini. Dan bahkan kita sering songon inang nongkan ai, marah-marah, tidak tahu apa yang kita katakan, dan bahkan sering kita tidak alani sesuatu, tidak mengerti tentang sebuah konteks dalam kehidupan ini. Saya yakin dalam konteksta bani panorang on, dan sesuai dengan firman Tuhan, supaya kita memiliki komitmen. Apakah ketika kita memiliki komitmen tidak ada masalah? Age pe bujur parumaen ai, ternyata timbul masalah. Habujuron ni parumaen ai ternyata ditanggapi dengan salah simatua. Kebaikan, toruh ni uhur ai. Saya yakin horja na madear na binahenta on, horja na madear untuk membangun gereja kita, pasti banyak yang akan menghalangi. Na buei do halak. Ya, lalap do, sonon ma, tongkin nari olop-olop homa, sonon, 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 ai lalap do duit i GKPS Bekasi on. Bahat halak na marungut-ungut. Bahat halak, tapi puji Tuhan, saya yakin, ya, untuk ai, ketika kita tidak memahami konteks apa sekarang yang akan kita lakukan. Aha sonari na sihol dalankononta? Mari kita pakai hidup ini adalah kesempatan. Kesempatan ma banta, tarlobih homa nasiam halani streaming do on, maningon saponta do homa na manonton. Parlobei masuk nongkan ai adong ualuh huida. Tapi lang huboto sonari, lang hubuka. Nasiam bapa inang na i rumah pe. Hari ini kita harus membuat sebuah komitmen. Bagaimana kita bisa menjadi berkat i tongah-tongah ni haporsayaonta, i tongah-tongah ni Naibata, janah i tongah-tongah ni keluargata, tarlobih i tongah-tongah ni konteks bani panorang on, yaitu dalam rangka hari ulang tahun GKPS Bekasi ke-42, dan juga ketika kita menggalang dana untuk membuat pondasi gereja. Permulaan horja dope on, bapa inang. Pondasi. Dan akan banyak lagi tahapan-tahapan yang akan kita laksanakan. Dan puji Tuhan, dalam tahapan pondasi ini kita boleh bersama-sama. Dan dalam tahapan pondasi ini kita memberi apa yang terbaik. Tapi ketika hupasungkun hita, ketika kita katakan ini sebuah janji iman, ketika idah ham homa, sintong, apakah kita memberi dari iman percaya kita? Ketika kita coba lagi untuk merenungkan, sintong, apakah itu merupakan janji iman kita kepada Tuhan? Ase marhitei ni on, ase tonggohon kita apa yang sudah kita beri itu kepada Tuhan, dan kita berkomitmen untuk selalu datang kepada Tuhan, dob konsi ai. Akhirnya pembicaraan dengan panitia menambah 100 juta ini bagaimana? Yakin ma. Panitia jangan takut. Holi, ibaen hita galangan na patoluhon. Hanya galangan. Dan yakin ma, ketika kita semua di dalam kebersamaan ini sama-sama berbuat, sama-sama memberi, yakin ma, 1 miliar ibagas Naibata itu mudah bagi Tuhan. 100 juta, 900 juta domma boi ipatupa nasiam. 100 juta. Tanggal 27 tidak akan lagi ada pencarian dana dan hanya galangan das sabuanonta. Halani ai porlu hita homa berkomitmen ibagas untuk menggenapi, mencapai na 100 juta, 1 miliar on. Ase dear mardalan haganupan horjata, dan punya komitmen iman bukan berarti tidak ada masalah. Masalah tetap banyak, tapi asal ma hita songon kepala tentara, mau ibagas toruh ni uhur roh bani Naibata. Mari kita sama-sama datang kepada Tuhan ibagas toruh ni uhur, mangindo, mangelek, mamasu-masu goluhta. Belajar dan berkomitmen di dalam iman percaya. Komitmen kita akan nampak dari setiap perbuatan karya hidup ronsi pambahenanta i tongah-tongah ni kuria on. Amen. Martonggo. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Pos do uhurnami. Hadir do Ham mamasu-masu hanami. Hadir do Ham pajongjongkon haporsayaonnami, ase lambin roh toguh ni hanami roh hu Bamu. Tuhan, ididah Ham do hanami on. Dalam setiap rencana panitia, panitia yang mengumpulkan dana melalui janji iman, ronsi tongkin nari homa untuk menutupi kekurangan janji iman untuk mencapai target 1 miliar. Tuhan Yesus, ajari Ham hanami marpambahenan, ase boi tongon konteks kami untuk berkomitmen. Komitmen kami bukan hanya sekedar kami percaya dan mengaku bahwa Engkau adalah Juru Selamat kami, tapi harus kami tunjukkan melalui kehidupan kami, melalui karya kami, melalui tangan kami, supaya kami sungguh-sungguh memberi yang terbaik bagi Tuhan. Tuhan Yesus yang baik, kami yakin dan percaya bahwa berkat-Mu akan selalu melimpah. Berkat-Mu akan selalu ada di dalam kehidupan kami. Kami mau serahkan seluruh hidup kami, serahkan seluruh panitia, serahkan seluruh jemaat di tengah-tengah pergumulan mereka, di tengah-tengah setiap pekerjaan tangan mereka. Tuhan Yesus melihat, Tuhan Yesus hadir, dan Tuhan Yesus ada bagi jemaat Tuhan. Dan setiap kebutuhan, setiap pekerjaan, setiap kesehatan kami, Tuhan Yesus memberkati. Anak-anak yang Tuhan telah titipkan di tengah-tengah keluarga lepas keluarga, dalam pekerjaan mereka, di dalam setiap studi mereka, di dalam setiap pertumbuhan mereka, semua kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus. Kami yakin dan percaya bahwa Engkau akan memberkati dan memberkati setiap panitia, parhorja ni kuria-Mu, ronsi haganupan jemaat, sektor lepas sektor. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Apa hubai? Galanganta tolu kantong, kantong na patoluhon akan kita serahkan kepada panitia hari ulang tahun. Ase yakin do ahu hita haganupan akan memberi yang terbaik, terlebih men dalam pencapaian na dob iranggihon, na dob irencanahon hita demi membangun rumah ibadahta. Halani ai paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami marguguh humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binerehon in bamu. Sonari patupu hita ma galanganta. Galangan malas, dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobei ni ai pasu-pasu ni, memang tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai dob ni uhur ni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Na gabe galanganta, pangabak na tolu sonai pangabak sipujion. Goluh na ondos in do galangan na maharga, dear ma ulaon hita in bai Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Hita sonari lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih i lobei-lobei ni ai pasu-pasu ni, dear tumang ijalo hita ale. Hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan. Manobus hita bai hayu parsilang na gabe galangan, sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. In do na gabe galanganta, paraho na talup sonai pangabak sipujion. Goluh na ondos in do galangan na maharga, dear ma boan hita in bai Tuhan Naibatanta. Iya. On ma galangan nami, ondos. Nami, ondos ma Bamu. Ya. Iya, iondoskon hanami ma. Nasiam bapa inang, lape itutup hita. Holi do itutup hita. Holi adong do malam puji-pujianta, totap do ibagas ibadah ai. Halani ai bani panorang on, paima itutup hita ibadahta, iondoskon hanami bani MC. Iya, horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Horas luar biasa, jenges-jenges pakon ganteng-ganteng. Boi lobei marsisalaman hita tene. Biasanya selamat hari Minggu on, selamat malam Minggu ma hubanta haganupan. Iya, selamat malam Minggu. Iya, jarang do kan? Oke. Biasanya selamat malam Minggu. Selamat. Pemuda pakon pemudi. Seng pitah na maposo, hita pe boi do marselamat malam Minggu. Iya, selamat malam Minggu. Iya. Senyum. Ulang halani dong nomor kontingen, isangka holi na marsaing lang. Iya. Iya. Domma marsisalaman hita haganupan. Domma, oke. Kita aminkan yang dibilang Bapak Pendeta tadi, porsaya do hanami bujur-bujur do par-Bekasi. Ai do kan? Ai do, anggo lang bujur, seng par-Bekasi. Tepuk tangan hita sadari. Iya. Iya, bani acaranta bodari on, songon na hata ni Bapak Pendeta, kita singkirkan dululah HP kita ya. Iya. Iya, kita mau lihatlah ke depan. Ase jenges pamujionta hubani Tuhan, sonai homa na domma ilatih kita haganupan, malas uhurta humbani sektor 1 sampai 9, sonai homa kategorial. Iya, sonai age nasiam na bani YouTube dong nokkan ai kira-kira 2000 halak tene? 2000 halak. 2000 halak. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Menyaksikan malam puji-pujian 2000 halak. Iya. Puji Tuhan ya, karena di sebelahnya ada Roh Kudus, ada 7, ada 10, jadi 2000. Setuju hita tene? Setuju. Iya, sonari das ma hita bani acara puji-pujian. Puji-pujian. Iya. Adong piga sektor hita tene GKPS Bekasi? Iya, adong siah sektor. Itambah, tambah kategorial holi. Seksi sekolah minggu. Sekolah minggu. Seksi inang, sonai homa seksi bapa. Seksi bapa. Na maposo pe dong do homa. Na maposo. Iya. Jadi adong iya. 12. 12. Iya, luar biasa. Ulang bosan-bosan kita karena kita memuji Tuhan Yesus. Jangan ada kata bosan. Semakin kita banyak memuji Tuhan Yesus, semakin diberkati. Setuju? Iya, anggo sonai mandoding ma lobei hita tene. Iya, jongjong ma hita haganupan. Jongjong ma hita haganupan. Kita buka malam puji-pujian, Pinuji ma Tuhan in. Jongjong ma hita haganupan, boi do martepuk tangan. Iya. Lihat kiri, lihat kanan. Marjoget na sopan pe boi do tene. Marjoget pe boi do. Iya, na sopan. Iya, sekolah minggu boleh tepuk tangan. Pinuji ma Tuhan Naibata, humbani bois ni sorak in. Ibaluti Ham hape horukku, marhitei holongmu na tarsulur. Hubagas tanganmu do marsondos, Ham Naibata sipintori au. Domma ibaluti Ham tangisku, ase mandoding gati hubamu. Layak do Ham Jahowa, ipogu Ham do au na doyuk on. Domma idingati Ham dosaku, maluah au humbani hasusahan. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhin, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhin, pitah Ham Tuhan haporusanku. Dodingkon hita sahali nari. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni sorak in. Ibaluti Ham hape horungkin, marhitei holongmu na tarsulur. Hu bagas tanganmu au marondos, Ham Naibata sipintori au. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati babamu. Pardear layak do Ham Jahowa, itogu Ham do au na doyuk on. Lang be ipingati Ham dosaku, palua au humbani hasusahan. Pujianku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujianku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Iya, luar, tepuk tangan lobei tene. Tangan sukacita dalam nama Yesus. Boi do nani tiap minggu ibaen sonai? Bo? Boi do tiap minggu harusni kan? Boi. Eya, nasiam na lang semangat holi, na lobei on idadahkan nami semangat. Halani dong do hadiah bani ise na semangat. Dong. Sampai malam tentunya. Ise na sampai mengikuti sampai selesai adong hadiah. Iya. Iya, luar biasa hadiahnya. Kita mau tepuk tangan halani dear do pambaen ni acara on sonai haganupan karena pasti kerja keras panitia tene. Kerja keras panitia 2 bulan lebih. Iya, boi sai tepuk tangan hita bani panitia. Untuk panitia, tepuk tangan untuk panitia. Sonai homa bani PHMJ terlebih. PHMJ terutama. Tepuk tangan untuk PHMJ. Iya. Pakon pengiring musik kita. Boi. Musik full band. Full band. Ya, Gemeinde Paul Solitaur, Gemeinde Pegan, boi. Iya, dengan singer pada malam hari ini Gemeindekoor Jemaat GKPS Bekasi. Iya, oleh karena itu kita mau menyaksikan bagaimana sebenarnya persiapan tim gitu ya. Kita mau menyaksikan video potongan sebenarnya. Bagaimana sih mereka mempersiapkan acara kita ini ya, Namboru ya? Iya. Iya. Setiap sektor mempersiapkan dengan penuh semangat. Iya. Sonari saksihon hita ma video singkat, boleh parhitehon hita, mana tahu dong do homa ijai hita ibagas. Iya, masuk TV hita tene. Masuk TV hita. Masuk TV. Masuk TV. Iya. Kita saksikan video trailer. Shalom, horas ma hubanta haganupan. Horas. Hanami pimpinan Majelis Jemaat GKPS Bekasi mangkatahon selamat ulang tahun GKPS Bekasi na pa-42 tahunkon. Selamat mengikuti dan memeriahkan rangkaian acara HUT GKPS Bekasi mulai humbani. Na parlobei, malam puji-pujian GKPS Bekasi bermazmur bani tanggal 12 Agustus 2023. Na paduahon, perlombaan seni budaya dan olahraga bani tanggal 19 Agustus 2023. Na patoluhon ai ma acara puncak ibadah perayaan HUT GKPS Bekasi bani tanggal 27 Agustus 2023. Janah ulang lupa homa, iarapkon hanami do partisipasinta ganupan untuk mensukseskan rencana pembangunan gedung baru Gereja GKPS Bekasi na sihol ipungkah hita bani tahun on. Sai Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan, diatei tupa. Horas, horas, horas. Shalom, horas ma hubanta haganupan. Hanami, Panitia HUT ke-42 GKPS Bekasi, mangkatahon, selamat ulang tahun GKPS Bekasi na pa-42 tahun on. Selamat mengikuti dan memeriahkan rangkaian acara HUT GKPS Bekasi mulai humbani Malam Puji-pujian GKPS Bekasi Bermazmur bani tanggal 12 Agustus 2023, Perlombaan Seni Budaya dan Olahraga bani tanggal 19 Agustus 2023. Pakon acara puncak ibadah perayaan HUT GKPS Bekasi bani tanggal 27 Agustus 2023. Janah lang lupa homa, iarapkon hanami do partisipasita ganupan untuk mensukseskan rencana pembangunan gedung baru Gereja GKPS na sihol muleonta bani tahun on. Sai Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan, diatei tupa. Horas, horas, horas. Dalan juma hinalang, tubuh bona ni durian. Horas ma hubanta haganupan bapa inang, riap hita mandoding mamuji Tuhan. Ale. Anggo buei pinarsitalo inang, buei do sidalanon. Sadari on hita marpesta lo Bapa, pesta malas ni uhur i GKPS Bekasi. Ale. Mardalan mamorsan soban, irik hanting bani pahean. Pardiatei Ham hanami on, o Tuhan, ulang paturut Ham hanami i pandolean. Ale. Wow, luar biasa. Tepuk tangan hita use tene. Wow. Tepuk tangan untuk Gemendekor. Iya. Gemendekor ini adalah kumpulan dari kita-kita juga, dari sektor 1 sampai dengan 9. Sektor 9. Adong seksi bapa homa. Dong seksi bapa. Adong homa na maposo. Dong na maposo, dong homa seksi inang. Tene, songon janji nami nangkon ai kan? Anggo dong do isiapkon hadiah. Ya. Domma ra nasiam manjalo hadiah? Seng adong na ra? Oh, lang adong, lang ase boi, anggo lang dong na manjalo hadiah, mulak bai MC ma gan. Tene. Hadiahnya apa sih, Bang? Hadiahnya emas batangan. Iyo, keren dong. Keren. Emas 24. Iya. Ada 50 gram. 50 gram, luar biasa. Jadi, adong do nasiam mamboto aha bahasa Simalungunnya tebak-tebakan? Iya, karena tadi kita setuju, karena GKPS Bekasi baik-baik, jadi HP kita off-kan dulu. Setuju? Iya. Setuju. Iya. Iya, hutita. Benar. Hutita. Lape ge. Lape ge, lape marhutita. Iya, lape dong hutita ni. Oke, hutita sadari on khusus ma lobei bani seksi inang. Iya, seksi inang. Hutita, hubasa lobei tongkin. Lang huulaki da, sahali da anggo lang dapot. Ini yang mau lihat siapa yang tunjuk tangan duluan udah ya? Kak Dear ya? Oke. Iya, Kak Dear, tolong dilihat yang tunjuk tangan. Oke, hutita. Bapak ulang menjawab. Inang dulu. Khusus inang. Anggo golap itadingkon au. Anggo torang ihasomani au. Aha ma? Hah? Tuhan Yesus. Tuhan Yesus itu setiap musim, setiap kesedihan. Huulaki sonari. Oh. Oh? Lang, anggo matahari salah. Bahasa Simalungun do, bahasa Simalungun. Maningon iangkat tanganni ningon nangkon ai kan? Domma gugur. Gugur. Tangar hita, iangkat tanganni. Sonari bai seksi inang. Marsisik sedo ihan, marmahkota sedo raja. Siapa yang duluan, Kak Dear? Kak Dear, yang duluan siapa? Iya. Oke. Kita setuju bahasa Simalungun ya? Oke, sudah dapat jawabannya. Honas. Boleh tepuk tangan. Ore. Maju ham ma hu lobei on, dapat hadiah mas batangan. Isarahkon hanami ma mas batangan on. Oh, hu lobei do ham. Hu lobei ham. Iya. Inang boru Sinaga. Tapi lang adong. Sektor 1. Sektor 1. Lang adong sertifikatni pitah omas batangan ni do. Aha do nongkan ai hutita ni ai? Marsisik sedo ihan. Sedo ikan. Iya benar, honas. Honas. Iya, honas itu bahasa Indonesianya nanas. Iya. Iya. Selamat malam minggu. Ya, itu baru hadiah pertama. Hadiah pertama. Itu baru hadiah pertama. Masih ada berapa, Namboru? Iya, yang tadi merasa tidak cepat harus cepat, anggo boi jongjong. Tes. Iya. Itu hutita tahun 50 itu loh. Aku mersukun dulu ke huta, baru apanya ge gitu. Apanya ge kan? Iya, peraya. Nanti bikinlah umur lahir 2000, Bang. Jangan umur sudah opung. Oke. Oke. Isiapkon hanami ini clue, nanti ada kuis lagi, tapi ini partuturan ya. Iya, partuturan. Seksi bapa boi ma otik kira-kira aha ma, kira-kira aha nai ge. Jadi sekarang kita akan masuk ke persembahan pujian. Kita masuk persembahan pujian per sektor atau pe kategorial. Jadi masuk kita, adong ma dong ijon Kak Gebi boru Siregar menuntun sektor 1 sampai sektor 9, masuk hu lobei on, baru holi setelah mulak ituntun Kak Dear, Kak Dear langsung hu darat tene. Jadi bani acara malam puji-pujian on, boi do hita martepuk tangan, tanda apresiasita hubani peserta, tapi bani na etika ma tene, na sopan, na bertepuk tangan, boi do hita mambere tepuk tangan hubani peserta na domma maju. Iya. Jadi hubanta ganupan anggo dong pe ingin na hu bagas holi, domma boi itangar hita holi peserta na pertama. Datanglah padaku, hanya Engkau dambaan hatiku. Datanglah Tuhan, karena Engkaulah harapanku. Dengarkanlah Kana bermazmur. Ihopkop Naibata hita on gabe hasoman sahorja, ase rup hita marsiurupan. Aha ma sibahenonku Tuhan bani ganup pasu-pasumu? Kita dengarkan Betlehem Bermazmur. Naibata. Hanami anggota jemaat sektor 2 Betlehem mengucapkan selamat ulang tahun GKPS Bekasi na pa-42-hon. Sehat-sehat hita ganupan, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Amin. Horas. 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 Kasih Yesus begitu besar, lebih kuat daripada dosa. Ku takkan berhenti meninggikan nama-Mu. Ku naikkan syukurku. Dengarkanlah, Emmaus bermazmur. Check one, check, check, check. Check, check, one, check, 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 satu. Check, satu, check, satu. Ale kuria na hinaholongan, ulang lalap gulut bani habayakon. Sonaha pe doyukni, na laho salpu do haganup i dunia on. Horeb bermazmur. Hanami hun sektor 7 Horeb, padaskon selamat ulang tahun na 42-hon ma hubani hita haganupan GKPS Bekasi. Horas! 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 Roh do Ahu, Tuhan. Roh do Ahu, Tuhan, mangindo pangurupion-Mu. Pusok uhurhin halani buei ni sitarononku. Jesuskin, Tuhankin, urupi ahu. Hanami humbani sektor Pilippi mengucapkan selamat ulang tahun GKPS Bekasi ke-42. Horas, horas, horas. Iya, boleh tepuk tangan sekali lagi Bapak Inang, luar biasa tene. Iya, bahat tumang, ternyata per sektor itu aktif semua ya, Namboru ya. Banget, aktif banget. Iya, ada sekolah minggunya, ada na maposonya, haganupan ma. Jadi karena tadi minta maaf hanami tene bai seksi bapa, halani bai parbapaon do nini hanami nongkon ai. Karena kami merasa sangat amazed sama anak-anak sekolah minggu. Jadi emas batangannya kami geser dululah ke sekolah minggu. Lang bertur nasiam kan? Iya. Jadi buat anak-anak sekolah minggu, kita jangan, apa namanya, jangan diajari ya. Bani orang tua nami ulang iajari, biarkanlah anak kecilnya siapa yang bisa menjawab. Sungkun-sungkun. Sungkun-sungkunnya gampang ya. Jadi pertanyaannya adalah, adik-adik sekolah minggu boleh fokus ya. Ya. Nanti yang mau jawab tunjuk tangan dulu. Bang Rey, Kak Dear udah ya? Oke. Binatang apakah yang membuat Hawa memakan buah terlarang di Taman Eden? Ya. Siapa? Oh, maju. Oke. Siapa namanya? Kelas minggu, kelas apa? Ernest, sektor 1, kelas Daniel. Hidup sektor 1. Jawabannya dulu, Bang. Kalau nggak betul, diganti lagi. Ernest, sektor 1, kelas Daniel. Apa jawabannya? Ular. Ularnya? Ular. Mana guru sekolah minggu? Betul? Betul. Tepuk tangan buat Ernest. Iya. Hadiahnya adalah emas batangan. Emas batangan. Ini boleh ini dari tadi sektor 1 semua ya. Iya, tadi sektor 1 Inang. Kemudian sekolah minggu sektor 1 juga. Kita tes Bapak dulu. Oke, boleh. Kita tes Bapak ya. Kita tes. Ini Bapak. Oh, bapaknya nggak ada. Nggak apa-apa. Kalau dari sektor 1 backlist ya. Masih mago do tong bapa on kan? Seng dapotan omas soli sidea. Iya, agena. Oh, ada dong do. Aha, oh, dong do. Sektor sekitar. Oh, dong. Dong do 2000 halak tong. Benham. Adong pertanyaan, atangihon hita ase itangar hita. Hurang jelas, Bang, ija do lampu ni on, Bang. Sada panorang laho ma si Podah marrantau hu Jakarta manorohi horja. Paima laho ia, nini na matorasni ma hubani: Jumpahi ma holi i Jakarta botou ni mamakmu na marsanina ompung. Sungkun-sungkun, mandilo aha ma si Podah bani binuat ni botou ni mamakni na marsanina ompung ai? Seksi bapa. Ise nongkan ai? Seksi bapa, dong na manjawab seksi inang, batal. Oh, batal. Iya. Sportif, iangkat lobei tanganni, ya kan? Baru ma on seksi bapa. Jadi fokus. Oh, berarti batal. Batal. Halani aha? Dong manjawab aturang nini hanjai. Oh. Iya. Berarti non ge. Jadi ase somal hita. Sportif. Anggo lang ge hita ulang ijawab. Jadi batal. Batal. Jadi nah ma mas ai. Mas ai mulak bai MC. Mulak bai MC. Ulakkon hita ma use salinari, baen ham. Salinari. Iya, nomor 2. Nomor 2. On bani ise do on? Parbapaon pe tong. Parbapaon pe tong. Ya, bahat pe omasta, boi pe holi mambagi-bagi. Palu ham lobei aha in. Tenderere. Oke, seksi bapa GKPS nomor 2. Sanggah i huta ope Sipodah, bani sada panorang roh ma martandang hu huta na daoh ai ma botou kandungni, amang-amangni, botouni, bapa ni Sipodah. Mandilo aha ma Sipodah hujai? Ya. Ise? Maju. Maju lobei ham ge, songon na lang hutar tangar au. Ya, ulang salah da, mai hita. Ya, balosni. Balosni tulang. Ternyata jawabannya adalah bou atap amboru. Jadi lang tulang. Salah. Maaf, salah. Iya. Oke, salah. Oke. Halani salah, halani salah. Hanami ma omas on use kan? Simpan muse, banta sada-sada beda. Oke. Simpan ma. Begitu besar kasih Tuhan ke dunia ini, sehingga pemuda dapat juga berdiri di acara ini. Holong ni Jesus, seksi na maposo bermazmur. Jesus, manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta i. Holong ni Jesus, manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta i. Bapa di sorga yang selalu melihat kita, apa pun yang kita lakukan di dunia ini terlihat, dan marilah kita selalu melakukan hal yang baik dan positif. Seksi Inang Bermazmur. Hanami, Seksi Inang GKPS Bekasi, mengucapkan selamat ulang tahun ke-42 GKPS Bekasi. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Iya, sahali nari tepuk tangan untuk Seksi Inang GKPS Bekasi. Iya, luar biasa. Luar biasa. Masih ada semangat malam puji-pujian? Kita jawab, ada, ada, ada. Sungkun hanami da. Masih ada semangat untuk malam puji-pujian? Ada. Kurang kencang. Masih ada semangat di malam puji-pujian? Masih ada, Bang. Lanjut, Bang. Oke. Jadi karena masih ada semangat, kami mau merilis dua lagi emas batangan. Jadi ini untuk semuanya. Dari tadi yang dapat sisi kanan saya. Jadi saya berharap berbagi gitu, sisi kiri. Ini untuk semua, tidak parbapaon, semuanya pokoknya. Sungkun-sungkunnya adalah Ompung ni si Podah tolu halak marsanina. Sada i Huta Baringin Raya, sada nari i Sombul, pakon na sada nari i Sinondang. Anak sianggian ni ompung ni si Podah na i Sombul mambuat daboru hun Huta Pane Tongah. Sungkun-sungkun, mandilo aha ma binuat ni kian ni si Podah bani ompung dalahi ni si Podah? Aya, sisi kanan, sisi kanan. On do, ini ja do. On do. Sisi kanan saya kiri berarti kan, oke. Parmusik do kan, Bang, parmusik. Oh, parmusik. Oh, parmusik. Ise do parlobei? Si Podah do goran ni parmusik ai. Oh, aya. Beka, aha ma jawabanni? Mangkela. Ya, benar, mangkela. Boi do dapotan parmusik, ai do lobei. Boi do dapotan parmusik. Oh, boi do kan. Oke. Siluah ni bani inang. Oh, jie, iya. Jie. Siluah bani inang. Iya. Titip bani inang boru Sinaga da, Bang. Terima kasih. Oke, jadi marmangkela do tene si Podah ai. Oke, terima kasih. Berangkat dari Podah sonari marhutita ma hita. On na urah pe hubaen, urah tumang. Tangan nasiam da. Anggo na legan, ipatudu-tudu do omasna. Anggo au, huhunduli do omasku. Aha? Ih, masa ijawab tong lobei? Batal. Tunjuk lobei tanganni baru igoran. Tunjuk tangan baru. Huning. Songon na hutangar. Halo, batal, batal. Huserahkon bani nasiam, batal atap lang? Batal. Batal. Oke, iya. Ulaki hita use da. Ulakon. Santabi, anggo na legan, iangkat tanganni da, iangkat, bila perlu jongjong. Oke. Anggo na legan, santabi, i atas do ubanni, anggo au huhunduli do ubanhu. Oh. Domma ndai, kaka ai, kasani boru Sumbayak. Ya. Iya. Jongjong. Baik. Apa nanti salah malu aku. Hosaya. Iya, Hosaya. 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 Erdeng. Benar. Erdeng. Salah, seng Hosaya. Maju ma hu lobei on. Luar biasa do Bang Pranda on, langsung pake tingki do nongkan ai, utinta ai, hanja do ge Bang. Tangkas do paruta-uta. Iya. Iya, oh, iya. Ham boru aha, parsektor piga? Boru Sumbayak, sektor 5 Pilipi. Sektor, hidup sektor 5. Oh. Sektor 5 Pilipi. Akhirnya sektor 5 dapat coklat. Dibagi ya, Bu, dibagi, Bu. Yang dapat berarti sektor 2, sektor 1, 2, sama Pilipi 1. Iya. Masih ada nggak, Bang? Masih ada. Ini, Ibu Ismo mau hutitakon. Bois. Paima da? Sada nari. Sada nari. Sada nari. Bege-bege hita, ase dapotan. Anggo sanggah ipamasuk, i darat do au. Tapi anggo sanggah i darat, i bagas do au. Anybody? Atap aha do ai? Oh, susah. Susah do ai. Susah do ai. Susah do ai. Berarti lewat ma lobei, Bang. Non, non. Anggo sanggah. Oh, iulaki gan. Ini, ya. Anggo sanggah i bagas, lihat clueku ya. Anggo sanggah i bagas, i darat do au. Tapi anggo sanggah i darat, i bagas do au. Oh, andai nang ai. Iya, bener, kancing baju, bener. Yeay, akhirnya Getsemane. Getsemane dapat mas batangan. Iya, sektor piga do ge ham ge, Nang? Getsemane ma tong. Getsemane sektor Getsemane. Boru? Boru Sinaga. Terima kasih Getsemane, ini hadiahmu. Terima kasih. Selamat malam Minggu. Ya. Holi use, tahan. Bahat pe. Ini sepertinya sektor terbesar, terbanyak. ulang tahun GKPS Bekasi pa-42 tahun. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Seng tarpajojor, seng tarbilangi holong ni Tuhan hubanta jolma on. Ajari Ham ma hanami pamalaskon uhurMu. Nasaret bermazmur. Ya, horas ma banta ganup. Nazaret bermazmur telah membawakan puji-pujian, mudah-mudahan Tuhan Yesus senang dan kita juga diberkati. Kami mengucapkan selamat ulang tahun untuk kita semua, jemaat GKPS Bekasi yang ke-42. Horas, horas, horas. Tarima kasih ma hubamu Tuhan halani idop pakon holong ni ateimu. Sonari tangar hita ma seksi Bapa bermazmur. Lang dong na boi baen goluhon, araphonon ai pitah Ham. Pitah holongmu, padaskon au baen nuan on. Gogo ke pambahenanki, mambaen au boi tongtong soni. Pitah Tuhan pangajamanki. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bani ganup holongmu. Ibere Ham pe panorang hubangku. Tarima kasih ma Tuhan. Ham do na boi laho patorsahon ganup na dong bai goluhkon. Gogohki, ke pikiranki, bai haganup rencanamu. Sedo gogo, sedo gogo, ke pambahenanki, pambahenanki, mambahen au boi tongtong soni. Pitah Tuhan pangajamanki. Tarima ma Bamu, Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bai ganup holong-Mu, ibere Ham pe panorang hubangku. Tarima kasih ma Tuhan. Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bai ganup holong-Mu, ibere Ham pe panorang hubangku. Tarima kasih ma Tuhan, humbani gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bai ganup holong-Mu, ibere Ham pe panorang hubangku. Tarima kasih ma Tuhan, ibere Ham pe panorang hubangku. Tarima kasih ma Tuhan. Ya, jadi hanami hamba ni seksi Bapa Jemaat GKPS Bekasi mangkatahon selamat ulang tahun GKPS Bekasi na pa-42-hon. Shalom. Iya, boleh tepuk tangan sekali lagi. Luar biasa. Ternyata banyak sekali bakat-bakat di GKPS Bekasi ini ya, Namboru ya. Masih pudi ham, hulo beita. Seksi Bapa luar biasa. Seksi Bapa luar biasa. Mungkin tahun depan boleh kali idenya itu apa? Kayak GKPS Bekasi Idol gitu. Karena banyak yang luar biasa ya. Betul. Iya, karena masih ada semangat. Iya, semangat, masih ada semangat malam puji-pujian. Semangat ya, tapi lemas. Nggak ada jawabannya. Ada, ada, ada. Iya. Masih ada semangat malam puji-pujian? Iya. Dua penampilan lagi ya. Iya. Dan sampai saat ini berapa ribu tadi, Bang? Ada 250.000. Tambah ya, Bang. Iya, santabi bani nasiam, ada tadi yang komen, "Nggak boleh kami dapat yang live ini," katanya. Santabi, halani omas batangan borat ya, ne? Borat. Iya, memang, jadi Bang, na i bagas on ma lobei. Seberat cintaku ke GKPS ini. Iya. Halani ai tinggal dua penampil, tinggal dua batang lagi lah emasnya ini. Iya. Iya, jadi sukun-sukun dua terakhir. Sipodah do tong. Ibasa nami tene, Namboru. Basa ma, iya. Sipodahon. On hubani haganupan do tene. Niombah ni ompung ni Sipodah, ai ma opat halak. Sada daboru pakon tolu dalahi. Bapak ni Sipodah ai ma Sianggian. Mandilo aha ma bapa tua ni Sipodah bani binuat ni botou ni omak ni Sipodah? Iya, ada yang tunjuk tangan itu, Bang. Ise, ise? Seng asi marahi MC, lang boi, lang boi. Ise na tunjuk tangan ai nakon ai? Oh. Opung, Opung. Maju, Pung. Dulu lah. Na Sianggi salah. Iulangi hanami da. Jangan terkecoh sama bridgingnya. Niombah ni ompung ni Sipodah ai ma opat halak. Sada daboru pakon tolu dalahi. Bapak ni Sipodah ai ma Sianggian. Mandilo aha ma bapa tua ni Sipodah bani binuat ni botou ni omak ni Sipodah? Oh. Ise parlobei nongkan ai? Iya, nda i pudi, inang. Nda i pudi. Boru Sidauruk. Iya, inang boru Sidauruk. Iya. Oh, hanja. Lagi marombah. Marombah. Marboto. Salah. Marboto, salah. Oh, halani ijon nongkan ai parlobei. Pemudi, Ira Sinaga. Mamio besan. Mandilo besan, benar sekali. Warna betoni si poda hai. Anggo dalahi goranni poda. Anggo Iya. Naboru goranni Ira. Ira. Oke. Dong pe, Bang. Sada nari, sada hutitta. On golang dapotan bois ma. Bois bakku ma. Hutitta. Halani nongkan ai payah gat ni marbahasa Simalungun, bahen ai bahasa Indonesia da. Hape lang huboto benar atap lang. Menyala api di tengah laut. Aha ma ai? Menyala api di tengah laut. Jawabannya adalah inang guru bahasa Indonesia. Salah. Halani salah, iulaki hanami badi, sabar hita, bahasa Simalungun da. Gara apui i tongah ni laut. Inang Yusni. Pas, lampu teplok, benar. Lampu teplok. Maju, maju. Maju, maju. Maju. Ise do na maju? Ise do na mo? Anda, anda marbaju si kuning do. Ise do? Ima se dua sadea. Oke. Ise do? Inang ai do nang, inang ai do. Inang na i pudimu ai nongkan ai parlobei. Par sektor. Oke, maju ma nasiam madua. Maju nasiam dua. Maju ma nasiam madua siang gonai. Ya, si kuning pakon si putih. Si gerger pakon si lopak. Iya, halani dua pemenang ni isungkun hanami sali. Halani sama-sama kuat. Hah? Garingging pakon Sumbayak. Garingging pakon Sumbayak. Ase dapotan ise, sabar lobei. Dompak jai, dompak jai hita. Yundi, Yundi. Yundi, Yundi. Ise. In, halani. Dapotan do tong nasiam, tapi marsibanggali, nai mon. Marsibanggali. Iya. Dong na 2 kilo, dong na sakilo satonga. Jawab, hutitta. Gantung eneng-eneng. Ngamur. Anggo mardingat au Tuhan bani dear layakmu, tingki mardalan au na kahou langkahkin, ielek Ham do au Tuhan, halani dear layakmu. Dengarkanlah Getsemani bermazmur. Hanami humbani sektor Getsemani mangkatahon selamat ulang tahun GKPS Bekasi yang ke-42. Tuhan manramotkon mamasu-masu hita ganupan. Satu, dua, tiga, ya. Horas, horas, horas. Horas, horas. Terima kasih. Mase tertawa nasiam? Baen nomor satu, dua, tiga ai. Baen nomor satu, dua, tiga. Puji ma Naibata, marhitei gonrang, husapi, rebana, sarunei, ogung, pakon haganup na manggoluh na i atas tanoh on. Puji ma Tuhanmin, sombah ma Ia. Dotan bermazmur. Tes. Oh. Apa tuh, Kak? Oh iya. On do pe pitu, baru. Oke. Dotan Bermazmur. Padaskon selamat ulang tahun humbani kuria GKPS Bekasi na 42 tahunkon. Horas, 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 horas. Iya, Arbab adalah penutup yang dikumandangkan oleh Dotan dengan manisnya. Iya. Bermazmurlah terus bagi Tuhan. Iya. Semoga dari semua yang tadi bernyanyi, yang bermazmur, semoga nama Tuhan semakin dipermuliakan. Kita tepuk tangan sama-sama, Bapak Inang. Tepuk tangan buat kita semuanya. Iya. Terpujilah Tuhan. Tepuk tangan untuk setiap tim yang terkait ya, Namboru ya. Iya, terima kasih hubani ketua panitia. Iya. Hubani PHMJ, hubani seksi bapa, seksi na maposo, seksi inang, tarlobih hubani haganup pengurus sektor 1 das hubani 9, pakon ni haganupan hita haganupan na domma hadir ijon, baen hita ma haganup puji-pujianta ai, laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan Naibata. Tuhan. Iya. Halani ai, untuk acara tanggal 27 nini, halani dong do tong nomor undi, ise-ise na parlobei tampil nai do tene. Jadi iondoskon hanami hubani panitia. Iya. Ya, horas, syalom. Syalom. Kami undang, panggil pengurus sektor 1 untuk maju ke depan. Pengurus 2, pengurus sektor 2 mewakili. Pengurus sektor 3, 4 sampai 9. Pengurus 1, pengurus sektor 1. Iya, salinari iotang hanami nasiam pengurus sektor atap na mewakili. Tujuan ni ijou hanami nasiam hu lobei on ai ma hita sihol tarik nomor use tiga sektor yang akan kita tampilkan bani hari H perayaan HUT. Nokkan ai do majenges, pangindo nami ipajenges hita use ise na terpilih. Na onom nari, yang enam lagi, itu akan kita berikan kesempatan 6 minggu berturut-turut. Jadi setelah tanggal 27 Agustus, mungkin tanggal 3 September, yang nomor 1 menarik sektornya, sektor itulah yang tampil minggu depannya. Yang nomor 2, minggu keduanya, dan seterusnya, sehingga kesembilan sektor itu tampil kembali di tengah-tengah kita. Jadi sekali lagi, kami undang hadir di ke depan sini. Masih ada sektor berapa yang belum masuk? Sektor 1 sudah hadir, sektor 2, sektor 2 hadir. Sektor 5. Ya, berurut supaya bisa dikoreksi. Sektor 3 hadir, sektor 4. 4, 5. 4 kami undang, sektor 4 perwakilan. Silakan, silakan perwakilan kalau tidak ada pengurus. Sektor 5. Iya. Sektor 4, terima kasih, sektor 5. Sektor 6. Iya. Sektor 7, sektor 7 perwakilannya. Sektor 7, sektor 7. Horeb kalau nggak salah. Ya, ada. 7, ya, terima kasih. Sektor 8. Sektor 8 Kana. 8 Kana sudah hadir, 9. Oh, iya, sektor 9. Satu lagi Nazaret. Oke, sudah on the way. Sudah hadir, siap-siap ketuanya. Ya, silakan. Ya. Ai do sektor 9. Ya, silakan sektor 9 Kana. Jadi seperti ketika kita mengundi penampilan malam ini, sonai do homa ibaen hita tene. Jadi tidak pilih bulu. Siapa yang dapat nomor duluan, dia yang akan tampil. Jadi dari sembilan kartu yang ada di sini, tiga bertuliskan, tiga, hanya tiga bertuliskan tampil pada perayaan HUT. Berarti sektor ai ma holi na tampil. Kemudian onom nari, ibaen hanami nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6, seminggu berturut-turut mereka lah yang tampil. Mungkin anggo pangindo nami namin, Boi ma homa bani kebaktian pagi pakon siang tene, ase lebih meriah. Ya, melihat semangat kita tadi kayaknya tidak kalah semangatnya ya. Jadi sektor pagi, na kebaktian pagi pe adong homa tong na mandoding ijai. Ai ma nokkan ai na mewakili humbani sektor on tene. Jadi mulai hita ma. Buat ham, sekali lagi diambil dulu, nanti serentak membuka ya. Serentak membuka. Iya, pilih, pilih, pilih. Silakan dipilih. Iya. Diacak dulu. Iya. Pemilihan ratu. Tiga nomor terpilih bertuliskan tampil pada perayaan HUT. Sektor itulah nanti yang kita tampilkan pada perayaan HUT kita tanggal 27 Agustus. Iya, lanjut. Sebentar lagi dibuka ya serentak supaya tidak ada yang semangat duluan. Iya. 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 Oke, boleh dibuka serentak. Satu, iya, dua, silakan. Tiga. Tiga. Iya, silakan dibuka. Iya. Sebentar, nanti berurut kita dari sana dulu, sektor 1 dulu. Nomor berapa? Apa isinya, Wapeng nami? Kami undang wakil sekretaris untuk dicatat ya. Terima kasih. Sektor Ararat tampil 27 Agustus 2023. Hore, sektor Ararat, selamat. Ararat tampil. Sebentar, sebentar, saya periksa dulu. Saya periksa dulu. Diverifikasi dulu, diverifikasi. Panitia periksa dulu. Ya, ada tulisannya tampil ya. Terima kasih. Sah. Ya. Sah. Ya. Sektor 2, Basaham. Sektor 2 tampil tanggal 27 Agustus. Dicek lagi, Ketua. Tahun 23. Tampil lagi. Ya, kita cek lagi. Iya. Iya, sah. Sektor 2 juga tampil. Lanjut. Lanjut, sektor 3. Tolu na tampil. Sektor 4 yang tampil pada HUT. Sektor 3. Sektor 4. Nomor 4. Oh, nomor 4. Oh. Nomor 4. Berarti? Berarti minggu keempat setelah perayaan. Sektor 4. Selamat. Ya. Ya. Artinya itu minggu keempat. Keempat. Ya. Minggu keempat ya, minggu tampil keempat. Di bulan September untuk sektor 3. Ya. Sektor 4. Sektor Emmaus. Ya. Tampil di yang ketiga. Dicek lagi, Ketua. Saya periksa dulu. Dicek. Oh, minggu ketiga itu, minggu ketiga. Tidak bisa itu tiga. Salah, salah. Salah. Yang dapat nomor 3 bukan tampil. Berarti minggu ketiga tampil kembali. Sektor 4 tampil di minggu ketiga bulan September. Ulang mangoto-otoi ham bendahara nami. Sektor 4 tampil pada minggu ketiga bulan September. Sektor 5. Sektor 5 tampil di tanggal 25 Desember. Ternyata nomor 6. Jadi minggu ke-6 sektor apa ini? Ini sektor 5. 5 ya. Sektor 5 tampil di urutan minggu ke-6. Minggu ke-6 nanti. Iya, catat, catat. Ya, catat ya sekretaris nami. Ya, dicatat oleh wakil sekretaris. Iya, sektor Getsemani. Iya. Tampil besok tanggal 13 hari Minggu. Wah. Itu dicek lagi, Ketua, dicek. Cerita lain itu. Ketepatan besok bertugas, ya, ya. Saya bilang tampil. Kalau yang di kartu apa, Inang? Iya. Nomor? Sektor Getsemani tampil di minggu kelima. Minggu kelima. Iya, selamat. Ya. Sektor 6 Getsemani minggu tampil kelima, minggu kelima. Lanjut. Iya, sektor 7 Horeb. Iya. Ini apa ceritanya? Nah, beritanya tampil di minggu kedua. Oh. Sektor 7 Horeb tampil di minggu kedua. Iya, terima kasih. Minggu kedua ya setelah HUT kita. Sektor 7 biar dicatat waktu tadi. Sektor Kana tampil di minggu pertama setelah HUT. Wah, iya. Sektor Kana. Iya. Tampil. Berarti Nasaret yang terakhir Nasaret. Iya. Ternyata tanggal 27 harus tampil lagi. Iya. Selamat Nasaret. Dicek dulu, Ketua, dicek, dicek. Baca dulu, baca dulu. Iya, ya, selamat. Tampil, betul. Iya. Jadi sekali lagi yang tampil pada tanggal 27 Agustus sektor 1 Ararat, sektor 2 dan sektor 9. Sektor 9. Yang lain nanti berurutan ada panorang ni tene. Ya, ai ma. Terima kasih. Ya, silakan duduk kepada pengurus sektor, kami kembalikan ke MC. Iya, silakan duduk. Iya. Sudah dicatat. Iya, sektor 1, sektor 2, sektor 9. Buset, 1 ke 2 langkahin ke 9 ya. Luar biasa. Luar biasa per Bekasi tene. Anggo na lain menghindari. Formasi yang luar biasa itu, Bang. Anggo na lain menghindari ase ulang tampil, anggo ijon marurup tampil. Tepuk tangan hita. Tepuk tangan buat luar biasa. Bekasi luar biasa. Iya, nah sarupa deh, sarupa melayani lo kan tanggal 27 atap pe seterusnya. Iya, jadi setiap minggu ada kita selalu bermazmur, bermazmur, bermazmur. Iya, amin. Efek positif yang luar biasa. Iya, jadi tugah-tugah otik hubani pardalan galangan nongkan ulang lupa mangetong galangan. Mangetong galangan. Iya. Halani perlu do ietong on. Iya, sonai ma dengan demikian acara malam puji-pujian. Iya, kami dari MC dan seluruh tim mengucapkan minta maaf anggo dong hata atap pe parlaho nami na lepak. Saonari tepuk tangan untuk GKPS Bekasi dan Tuhan Yesus. Iya, anggo hor dong na helpat ulangi pandurdurhon, anggo dong hanami na lepak hanami na dua Sumbayak margani ulang iparuhurhon. Nai ma tongon, ber hanami hubani Bapak. Dear, dear, tutup hita acara malam puji-pujianta bani borngin on, iontang hanami hita on haganupan ase jongjong. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. Domma tongon gok ibagas malas ni uhur hanami, marhitei doding puji-pujian nami. Jalo Ham ma pamujion nami, janah jalo Ham ma homa haganupan ibadah nami on. Na roh do homa hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami on, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on. Pasu-pasu Ham ma haganup malas ni uhur nami bani borngin on. Pasu-pasu Ham ma kuriaMu na dob martambah usiani 42 tahun, jongjong i tongah-tongah ni Bekasi on. Pasu-pasu Ham ma homa haganupan kuriaMu. Sai tambahi Ham ma homa gok pasu-pasuMu hubani haganup hanami na martumpu on, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo martonggo tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan, sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Dodingkon hita. Amen. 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 Hundul ma kuria. Horas ma banta haganupan. Salam ma hubanta ganup. Ya. Age pe. Tes, tes. Tes. Age pe mulak borngin hita, patar Minggu tetap do masuk jam 7 pagi sampai jam 9. Ya. Age pe mulak borngin hita on. Pagi tetap jam 7 sampai jam 9, jam 10 sampai jam 12. Horas ma hubanta ganupan. Selamat ulang tahun GKPS Bekasi yang ke-42. Oh. Ya. Pemusik, musik. Pemusik. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam, ada yang disiapkan nggak? Ada yang disiapkan? Dalam Yesus kita bersaudara. Ya, marsalam tangan di tempat ma hita. Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Kami undang untuk pelayan berkumpul untuk berdoa bersama. Cek. Ya, seluruh sebelum mulai pelayan kita, halani domma salosei ibadah, ase riap ma hita hujon, semua petugas. Boleh yang mewakili dari tim doa, multimedia, penerima tamu, pemusik, mewakili bisa, biar sama-sama datang ke sini. Panitia secara khusus, ya. Ase tutup hita bani tonggo. Ya. Ya, saya foto dulu ini. Multimedia, multimedia. Penerima tamu. Ya. Gemeinde, kalau bisa perwakilan dari sektor. Singer. Ya. Ya, jadi MC, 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 MC. Hujon nasiam mewakili. Ya. Ya, kolektan. Mangkitung i pudi, mangkitung i pudi. Ya. Dar.